Lwm hnub nws zoo rau peb mam los. Dej Phum Ntxhov nws hais li rau peb, lawv muab yus tus nees hauv chaw rov qab los tua yus tej tej loj siab tuag kiag. Peb cov xib hwb twv mus qhia li, yog lawv muab koj los tua xwb ces tej tej xib hwb los siab xwb na, koj twb yog xib hwb tus, peb twb tus neeg nyob kiag tom koj chaw tiag, lam ntseeg Vajtswv xwb na, zoo li no lawm, tej tej peb ces peb tuag xwb. Tab sis yog peb txawj ua phooj ua ywg, peb txawj sib pab, peb txhob txwm sib pab ces lawv yeej yuav tsis, koj tsis mus thab lawv los lawv yuav tuaj thab koj lawm. Es ntseeg Vajtswv zoo li nej tiag ntag, zoo tiag tiag ntag, nej puas kam peb nrog nej thiab, nej puas kam peb tuaj thiab? Ces luag tuaj thab yus mas Hmoob thiaj hais lo lus tias ncauj khoom tsis hais lus, taw khoom tsis ua kev. Peb taw khoom rau peb nyob xwb los luag yuav tuaj thawj, ncauj tsis hais lus los luag qhib kom hais, es peb thiaj ua tau tej lus no na. Es peb sib pab, peb txhob zoo tias nws quab kuv tab kuv hais os. Peb cov txiv tsev mas nyiam ua cov quab no tshaj, nyiam ua cov quab no tiag tiag. Thaum twg los yog pab quab xwb. Ces dab txiv neej cuab peb xab mawm li os, nyob tsuas ua peb tim ib zaug los dab yeej cuab lwm qhov li os. Ces peb ua ib tug txiv tsev txwm txiaj rau hauv pawg ntseeg ces ib, ua phooj ywg na, ob, peb thiaj li kam sib pab na. Thaum qhov sib pab lawm ces qhov thib peb, qhov thib peb ces thaum peb kam ua phooj ywg, peb kam sib pab lawm ces peb thiaj xav no peb ua neeg no koj saib tsis taus kuv los kuv saib tsis taus koj thiab hos. Txiv neej yawg ib yam na, luag tias txij qaib txij dej los txiv neej yawg ib yam na, yog koj du thum kuv, kuv kuj du thum koj thiab xwb los mas. Nej puas tau paub Vajtswv txoj lus tias yog koj xav kom luag ua li cas rau koj es koj ua li ntawd rau lawv na? Peb ua neej nyob zoo li ntawd hos, yog koj pom kuv na, koj sim ua no rau kuv los kuv yeej ua no rau koj li xwb hos. Kuv niam kam los thab koj thiab na yog. Nyob zoo xwb no kuv tias ua nyob zoo. Tab sis koj nkag nav los tuav kiag kuv tes cas puas yog li? Ces kuv txawm yuav cas los kuv nkag los tuav kiag koj tes, teb Amelikas tias shake hand na. Kuv tuav kiag koj tes nyob zoo. Koj xav kom kuv hawm koj ces nyob zoo, yuav tsum hais nyob zoo thiab. Khiav tsis dim li thiab. Ua neeg ntawd na, nej puas ntseeg mas? Nej mus sim me, nej mus sim rau Pub Vaj me. Nej pom cov nom tswv loj tuaj nej lam ua no lawv lawv ua thiab, tiam sis nej koj kiag mus nws xiam piaj lawv tuaj los, tuaj nej zoo rau los shake hand, neeg thiaj shake hand kiag thiab. Kuv mus sim cov colonel, commandant tim peb lawm, tuaj cov kev noj kev haus cov ntees tuag mas tuaj zaum twb co ua qhais kiag kiag li, kuv tias kuv sim ua kom nej thaub colonel no hawm kiag kuv sob. Kuv coj qha mus nyob zoo colonel, tsa kiag tias nyob zoo. Sim neej no nom tswv hawm yus ces yus hawm lawv ntag. No yog nav kam sib hlub, nav kam sib hlub twg. Thaum yus ua phooj ywg, yus sib pab ces yus saib sib saib taus lawm. Niaj hnub nim no peb twb tsis kam sib pab, peb tias peb yuav tsum sib saib taus mas, peb yog txiv tsev sib saib taus os, peb tsis sib saib taus peb leej twg thiaj saib taus peb? Txhob tham tej no li, kim qaub ncaug xwb. Yog peb twb tsis tau yog phooj ywg na, peb twb tsis tau sib pab na, koj twb tsis tau pab kuv, koj kom kuv saib taus koj dab tsi na? Niaj hnub no nej txhob lam mus ntuas tej tub tej ntxhais tom tej tias lawv niam lawv txiv paub koj kom koj ntuas lawv tus me nyuam, lawv cem koj, cov me nyuam nim no zoo zoo ntawd os. Koj lam mus ntuas me lwm, koj phob thiab koj me kawg kom koj zoo no kom kuv tuaj nrog hais koj kom koj txhob ua li no. Ces koj lawv muab koj ntaus lawm. Lawv ntaus niam phob niam me kom koj hais lawv pab tsis tau koj, twb yog muab nws niam nws txiv ntaus a. Koj tus thab kom koj mag kiag ntxiv. Peb twb ntsib tim vaj tim tsev cov me nyuam nim no lawv tsis khe koj los lawv rhuav koj tab meeg na. Koj txhob lam mus ntuas lawv, nws ntsia koj, Meskas hais tias who are you, do I know you? ເຈົ້າເປັນໃຜ ผมเคยรู้จักคุณไหม Koj twb tsis tau pab kuv dua na, koj hais kuv dab tsi? Kuv niam yug kuv kiag, kuv txiv yug kiag, kuv twb tsis ntshai na. Txav deb deb na, txhob lam txiav kuv kev. Kuv yuav leeb kom tau nraub qaum tawv kuv lwb na, tus twg kom koj los hais kuv no. Tau teeb meem os, yus twb tsis tau ua lawv phooj ywg, twb tsis tau pab lawv dua ne, koj mus kom lawv saib tau koj, koj mus ntuas lawv, tsum kiag na. Peb cov txiv tsev ne, ib tug txhob lam ntuas ib tug, peb tsis tau yog phooj ywg, tsis tau sib pab li. Ces koj lam txav ces koj ntuas kuv yuav ntshai koj no, kuv niam yuav qhuas koj thiab, peb tsis tau sib saib taus ne. Nej puas nkag siab qhov ntawd mas? Es Vajtswv txoj lus hais nyob hauv Hiplu tshooj 13 nqe 17 tias, nej yuav tsum mloog cov thawj coj uas saib xyuas nej tej lus no. Cov thawj coj lawv ua phooj ywg rau peb, lawv pab peb mas thaum lawv ntuas peb mas peb yuav tsum saib taus lawv. Ces peb cov txiv tsev tag nrho li no yog peb muaj qhov ua phooj ywg, peb muaj qhov sib pab mas peb thiaj kam sib saib taus na, cov txiv tsev na. Es kuv ua qhov twg tsis yog los koj thiaj zoo los tias tshaj lub txhob ua li ko. Txoj kev ko kuv taug los ua li ko ces peb yuav mus raug li no, koj txhob ua no los kuv thiaj paub tias tiag koj yog kuv tus phooj ywg, koj pab kuv dua lawm. Kuv thiaj xav mloog koj hais ho. Koj twb tsis tau hlub kuv tsis pab kuv ne. Ces peb ib leeg yuav tsum saib taus ib leeg. Yog thaum peb mus rau qhov thib plaub na, qhov thib plaub ces qhov thib ib yog peb ua phooj ywg, qhov thib ob ces yog peb sib pab, ces qhov thib peb ces peb saib taus, mam kam sib saib taus. Ces peb dhau qhov sib saib taus ces peb mam txo hwj chim na. Sim neej no yog tsis tau sib saib taus mas txhob hais kom yog txo hwj chim kiag. Nej mus pom ib tug thawj coj cov zoo li nej cov ua txiv no muaj qee tus, nej muaj ntsej muag ho nej yog neeg tseem ceeb, nej yog niam yog txiv, peb hu tau tias nej yog niam yog txiv ho nej coj los coj ua dua los los nej yog a dim los dua los ho. Es yuav cia li kom nej saib tau peb no maj mi thaj los, maj mi thaj los zoo li kuv na, kuv cia tias koj, phoj koj yuav tsum saib tau kuv na. Nws tias koj maj mi thaj, peb twb tsis tau muaj ib ob peb li na. Yog ua ntej peb yuav kam txo hwj chim na, ces tus ntawd los kam txo hwj chim, tus tod los kam txo hwj chim, tus pem los kam txo hwj chim, ces vim peb sawv daws muaj qhov ib, qhov ob, qhov peb mas peb thiaj los mus rau qhov txo hwj chim qhov plaub na. Yog peb tsis tau muaj qhov ua phooj ywg sib pab sib saib taus mas koj txhob tos nws yuav txo hwj chim rau koj, nws yuav tuaj hais tias kom peb ua li no no es nws yuav luag nyuj nyav rau koj, tsis muaj thaj, nej tsuas pom lawv hais ko taw li no, ntxuav taw nce tsa tag zog rau nej saib xwb, txhob thab kiag. Peb cov no ces yog peb tsis muaj qhov ntawd ces lawv cov muaj a dim no ces peb ces mas hlob puas muag xwb os. Peb niam tau dab tsi na? Yog, nej hais puas yog mas? Peb yuav tsum muaj qhov plaub, qhov plaub qhov txo hwj chim. Vajtswv txoj lus hais hauv Yakaunpaus tshooj 4 nqe 10 tias, nej cia li txo nej lub hwj chim rau tus Tswv ntsia ntsoov nws thiaj tsa nej cai. Txo hwj chim txo tas mas nej paub lo lus Hmoob txo hwj chim mas. Txo hwj chim no ces yus txo qhov uas yus hwj tsis tau es yus yuav chim na. Muaj ntau ntau zaum peb chim no thav chim no thav mas peb hwj tsis tau lawm. Yog Meskas tias peb control tsis tau na, lus Thaib control na, poj khum los, peb poj khum tsis tau lawm. Ces kuv yuav kuv ib nyuag hais rau koj tias, cov hnub no koj qab tshiab luaj no ces koj cuj tshib kiag lawm, koj txo tsis tau qhov ntawd li, koj control tsis tau qhov ntawd lawm. Es koj cia li hwj, koj hwj tsis tau qhov no koj chim kiag lawm. Ces lo lus Hmoob tias kuv xav tias txo hwj chim no mas qhov tias txo qhov uas yus hwj tsis tau yus yuav chim. Muaj ntau zaus yus twb kwv tej ya cav ntawm nyav tsawv los poj niam txawm tias, koj khwv yog koj tsis na, kuv tsis tsawv yog koj na, kuv kom koj muab ya pem na. Ces yus chim kiag, npau taws tshaj, chim ib hnub nkaus, yus txo tsis tau qhov niag hwj, yus hwj tsis tau yus chim kiag. Tab sis yus cia li hais kiag qhov, o los no ces yus luag hnyav mus khaws kiag qhov pem ces yus tsis chim lawm. Tab sis kuj cia li koj kiag tias, niaj hnub hais kuv xwb, yog qhov no koj tseem tsis ua, tseem cem kuv thiab thub lab, chim kiag los koj cov ntshav nce kiag qhov chim lawm. Nce los qhov chim ces kuv liab ploog xwb lawm ces tej nyuag no los ntaus tawg tau os. Thaum yus chim tuaj tej nyuag no, thaum chim tuaj ntaus tawg os. Ces vim yus txo tsis tau qhov yus hwj ntawd, yus cia li chim kiag lawm. Es thaum peb ua phooj ywg sib pab sib saib taus ces peb thiaj kam txo hwj chim. Es koj hais tau lo puav lus nchav zog rau kuv los kuv luag hu ha xwb, kuv hais lo puav lus nchav rau koj los koj luag hu hem xwb, peb sib hlub tshaj. Qhov thib tsib, thaum peb ua phooj ywg, peb sib pab, peb sib saib taus, peb txo hwj chim, ces peb thiaj li kam tsis nrog peb cov txiv tsev no peb thiaj tsis sib cav sib ceg. Niaj hnub nim no peb sib cav sib ceg, koj los cem kuv, kuv los cem koj, koj los xyab kuv, kuv los xyab koj. Tawm rooj plaws hais tsis yog hais leej twg, hais kuv ntag. Kuv mus qhov twg tsis yog hais leej twg, peb hais koj ntag. No ces vim peb tsis muaj li no ne. Peb tsis ua phooj ywg, peb tsis sib pab, peb tsis sib saib taus, peb tsis tau txo hwj chim ces sib ceg xwb. Nws muaj dab tsi tom qab qhov sib ceg, yog ua dab tsi tom qab txo hwj chim na? Kev sib ceg zoo sib ceg xwb ho yog peb tsis txo hwj chim na. Sib ceg koj cem kuv cem koj xwb. Koj xa ib kuv xa ob xwb, koj xa ob kuv xa plaub xwb. Ces ib pliag ces wb yuav sib nqus daj ces thaum no ces ua cas txiv neej yawg tus ntshav siab tuaj lawm ces txawm lawv rho los riam los yus xav tias tab riam nws nkaug tsis to no los, tej puas ntseeg no as? Thaum yus lam sim mas to tab sis thaum chim cov ntshav peb tus thaiv kiag ces txawm lawv rho phom los yus xav tias nws nyem mas nws thawj xwb no los. Thaum chim tuaj lawm na ces peb sib ceg. Niaj hnub no peb cov txiv tsev tseem nyob lub ntuj twg pawg twg niaj hnub sib ceg, vim yog peb tsis txwm txiaj hauv pawg ntseeg ces peb tsis muaj ntawd. Es Vajtswv txoj lus nyob hauv 1 Kauleethaus tshooj 1 nqe 10 hais tias, cov kwv tij, peb tus Tswv Yexus Khetos kom kuv ntuas nej hais tias nej tsis txhob sib cav sib ceg, nej thiaj tsis tawg ua pab ua pawg, nej yuav tsum ua ib lub siab thiab xav ib yam nkaus. Thaum peb sib ceg ces peb yuav tawg na. Tiag tiag, tim nej no mas kuv tsis paub tias nej puas muaj tus cwj pwm, ces peb cov nyob tim Amelikas mas khiav tshawj rau ub rau no, tau tus no nyob lub no tsib tus tsis haum los rau lub tod, mus tod tsis haum mus lub tod. Koj noog nws mas nws nqa cov teeb meem uas nws mas nim zoo zoo, lawv mas nim cem cem nws mus rau ub rau no, mas los tom nws mas cem tus tod mas kuv mas ntsib cov tswv cuab uas los tom yus mus muab nws pawg ntseeg tod cem, nws tias lawv mas nim phem no mas los kuv ntshai tshaj. Qhov kuv ntshai mas kuv ntshai tias muaj ib hnub nws yuav coj kuv mus cem rau lub tom ntej na. Kuv paub nej nej li tias kuv tseem mas cem hnub xwb. Niag tawm tshawj khiav tshawj no mas niag cem cem luag tej na. Ces yog li ntawd ces Vajtswv txoj lus thiaj tias yog peb yuav tsum sib hlub ua ib lub siab xwb mas peb thiaj tsis tawg pab ua pawg. Peb cov txiv tsev mas peb yuav tsum sib hlub mas peb thiaj txwm txiaj ua tshawj, peb thiaj li tsis tawg pab ua pawg na. Nco ntsoov, yus mus hais luag los cuaj tus kaum tus koj hais lawv los yeej muaj ib hnub koj yeej hais koj. Nej cov no puas tau hu nkauj ua ke, peb cov txiv tsev hu nkauj ua ke hauv tshawj? Nej cov txiv tsev na puas tau hu dua zaum puav peb xyaum ib txoj nkauj peb hu hauv tshawj no na? Nej puas tau hu dua thiab? Hu los? Puas muaj tej zaum nej hu yuam kev thiab? Txhua zaus yog thaum yus kom tuaj xob mas tsis tuaj, tab sis cov niag tsis xob ho tuaj hu nrog cov xob. Ces nws ua yus yuam kev yog cov niag tsis tuaj xob ntawd. Nej xav tias nej mus hu nkauj yuam kev cov tid puas xav mloog los? Lawv tsis xav saib, hu nkauj yuam kev ntsuav li ntawd mus sawv thiab. Peb cov txiv tsev peb tsis sib hlub tsis sib pab, peb tsis sib saib taus, peb tsis txo hwj chim, peb tseem niaj hnub sib ceg txhob sawv sawv saum sav thiab. Lawv tsis xav saib peb. Peb zoo li cov xyaum nkauj twb hu tsis qhaub pheej yuav mus hu. Xib hwb thiab txwj laug kiag los twb tsis sib haum, twb dub dub muag los txwj laug thiab xib hwb nkawd ib sij nce saum sav thiab thov Vajtswv rau peb. Tsis npaj, mej li tha. Sim neej no ib tug neeg nkawd twb ua yeeb ncuab nkawd los thov Vajtswv rau koj, nej xav Vajtswv puas yuav teb nws mas? Peb ib co txiv tsev peb tias kuv yuav tuaj thov Vajtswv rau koj, kuv yuav tuaj thov Vajtswv pab koj no, koj xav tias niag ntawd yog leej twg mas? Yog tej zaum niag ntawd twb tsis hlub kuv tsis pab kuv tseem tuaj, xyov niag ntawd yuav tuaj rau kuv los yuav tuaj thov kom kuv tuag, yuav thov kom kuv tiag li ne, Vajtswv puas tuaj nws tog li ne? Ces peb ib co txiv tsev ces peb pheej niaj hnub sib cav sib ceg ces peb zoo puab tam li cov neeg hu nkauj yuam kev sav thiab na. Nej nkag siab li ntawd na. Luag cov hais kwv txhiaj mas yuam kev kiag tseem muaj lo tias rov qab los thim kiag zaj kwv txhiaj ntawd na yog. Peb hu nkauj yuam kev ces tais li xwb no. Ib daim kom lawv rov qab pib dua los yog li cas? Peb yog ib co thawj coj, peb tsis sib qhaub mas peb txhob nce sav thiab. Es peb cov txiv tsev ib yam nkaus, peb sib hlub ces zaum no peb mus peb txo hwj chim ces peb tsis sib ceg lawm na. Ces peb mus rau qhov thib rau os. Qhov thib rau ces peb thiaj xav sib hlub na. Nej puas nkag siab los nej puas ntseeg li ntawd mas? Niaj hnub no yuav kom hlub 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 es hlub li cas na? Kuv kom koj tias koj hlub hlub kuv, kuv hlub koj tuaj na, peb cov txiv tsev peb sib hlub na. Yog kuv cia li hais no xib hwb li cas hais no, nej muaj qhab tham los? Peb hlub li cas no? Yuav ua cas thiaj yog hlub no no tuaj los? Tab sis yog peb mus qhov ib, ua phooj ywg, sib pab, sib saib taus, txo hwj chim, tsis sib cav sib ceg, ces dhau cov no ces sib hlub xwb mog, suav tsis nyob cov no na. Sib hlub xwb tiag, los sib ntxub tsis muaj lawm, peb twb tsis muaj cov no ne. Ces thaum peb sib hlub ces Vajtswv txoj lus hais nyob hauv Efexaus tshooj 4 nqe 32 hais tias nej yuav tsum muaj ib lub siab, ua lub siab zoo, ib leeg hlub ib leeg thiab ib leeg zam txim rau ib leeg, ib yam li Yexus Khetos ua rau Vajtswv zam txim rau nej. Peb cov txiv tsev, kuv qhia nej ib tug qauv na. Vajtswv dej siab mas txhoj txhoj puab khib khib dwb peb mas Vajtswv yeej xav rub hneev tab sis thaum Vajtswv rub los nws thiab Vajtswv tsom los Vajtswv taub hau, Vajtswv nws rub los nti kiag lawm. Nej puas nkag siab qhov no mas? Kuv xav li ntawd na, muaj qee zaus Vajtswv yeej xav, muaj qee zaus Vajtswv yeej xav tsa los pom kuv, Vajtswv tus tub yog Tswv Yexus los nti kiag lawm. No ces nws xav koj tias yog nws nyem kiag ces nws tus tub tuag ntej ntag. No ces nws thiaj li tsis nyem ces peb thiaj nyob txog tav no xwb ne. Es Vajtswv txoj lus no thiaj tias peb tau txais kev hlub ntawm Vajtswv tus tub xwb. Vajtswv saib ntawm Vajtswv tus tub tuaj Vajtswv hlub peb xwb. Ces yog li no peb yuav tsum txhob sib ceg, yog peb tsis sib ceg ces peb yuav sib hlub. Niaj hnub no peb tsis txim txiaj hauv pawg ntseeg, peb dhau ib co txiv tsev luag saib tsis taus peb, vim peb tsis muaj tus qauv sib hlub li no. Tej no txawm koj thiab kuv peb mus kawm los nws yeej hais li no li as, yeej hais kom peb muaj li no li lawm, peb thiaj li ua tau ib tug txiv tsev zoo li lawm. Ces lwm hnub ces nej mus lwm qhov ces lawv muaj teeb meem lawm nej nqa li no mus qhia xwb lawm. Ua li no, ua li no, ua li no ces thiaj tau li no. Nej cov koj puas muaj leej twg mus cog pob kws tau nplej na? Yus cog pob kws yus sau pob kws, yus cog yam twg yus sau yam ntawd na. Vajtswv txoj lus tias tus cog yam twg yuav tau sau yam ntawd. Yog peb xav sau kev hlub ces peb cog kev hlub xwb na. Nej puas tau mus fam nws thab nab qha na? Yus tsis tau fam nws thab nab qha ne yus pheej sau tsheb tawm na. Nej hais lawv mus pov mus tau tsheb mas, tau, yuav tsum muaj nyiaj fam thab nab qha ne. Ua ntej koj yuav sau daim tsheb rau tus no mas koj yuav tsum muaj nyiaj no nyob tom thab nab qha. Ua ntej yus yuav kom luag hlub yus no yus puas tau muaj kev hlub nyob tom thab nab qha? Zoo li ntawd ne yog. Ces thaum dhau qhov no lawm ces peb mus rau qhov thib xya na. Qhov xya ces yog qhov uas peb thov Vajtswv ua ke. Niaj hnub no peb cov txiv tsev yog hu tuaj thov Vajtswv mas yog ib qho nyuaj tshaj plaws, nyuaj tiag tiag. Yog xib hwb ces hais tias nej tuaj peb thov Vajtswv ua ke, peb hnov tus no zoo no nej tuaj peb yuav thov Vajtswv, nej hnov tus zoo tuaj no tuaj peb thov Vajtswv mas nyuaj tiag tiag tsis tuaj li os. Sim neej no tim nej no kuv tsis paub zoo li cas tab sis tim peb mas muaj ob qho uas hais nyuaj tshaj plaws mas qhov ib hais kom los thaij duab ua ke, qhov ob hu tuaj noj mov na. Ob qho no mas nyuaj tshaj plaws na. Ces yog thaum xib hwb hu peb tuaj thov Vajtswv mas tsis kam li, muaj ib co tuaj thiab tab sis maj maj kawg thiab. Yus tsis tuaj kom tus mob zoo li, yus tuaj ntxiv kom tus mob mob ntxiv xwb. Zoo li yus maj maj kawg dab tsi li. Ces peb tsis txawj sib hlub ces peb mus thov Vajtswv ces Vajtswv tsis teb peb. Ces thaum peb sib hlub yog peb thov Vajtswv ces Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Kaulauxais tshooj 4 nqe 2 hais tias nej yuav tsum niaj hnub nquag thov Vajtswv tsis txhob nkees thiab nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Peb yuav tsum nco ntsoov thov Vajtswv vim peb kam thov Vajtswv vim peb muaj qhov sib hlub lawm na, mas peb mam thov Vajtswv mas Vajtswv thiaj teb peb. Cov txiv tsev, ib qho kuv qhia nej, yog peb tsis ua phooj ua ywg mas nej mus thov Vajtswv rau lawv mas kuv pom peb cov txiv tsev mas txaus ntshai kawg. Thaum nej mus thov Vajtswv rau ib tug twg muaj mob muaj nkeeg mas txhob mus hem nws na. Yog, kuv pom tim peb muaj tej tug thov kuv tsis pub nws nrog kuv mus li os. Nws mus pom nws muaj mob nws tias, koj mob li cas? Xyov cas ib ntus no kuv ntsej muag daj daj kawg, ob hnub kuv niag txiv ntxawm tuag lawm zoo li ko tiag. Nej puas nkag siab qhov kuv hais no mas? Es koj txawm thov Vajtswv tas lawm ib tsam nws tuag lawm. Nws xav qhov tias lawv twb tuag lawm lawv mob li no ne. Tiag tiag ho, nej peb cov txiv tsev nej mus thov Vajtswv rau yus cov txiv tsev txhob mus ua nws tuag lawm. Nws muaj mob nws mus txog ntua puaj kiag nws xwb pw, kuv yog koj tus phooj ywg, peb yog koj tus phooj ywg, peb saib taus koj, peb pab koj, peb txo hwj chim nrog koj, peb tsis tau nrog koj sib ceg dua, peb hlub koj, peb yuav thov Vajtswv rau koj. Ntawm Tswv Yexus koj cia li kho peb tus phooj ywg no kom zoo, amees. Tib los li xwb Vajtswv teb kiag, tsis tas mus hais ntev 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 li na. Tab sis yog koj mus txog ntua koj txawm tias, Txawj Pov, koj mob li cas kom peb tuaj thov Vajtswv? Tus no cas kuv noj tsis tau mov li, kuv ntxaug zuj zus xwb tiag. Ob hnub peb nyuam qhuav mus faus ib niag kwv tij pem ua li ko tiag, ces Txawj Pov cia li ntshai ntshai ntshai, nws tawm hws tag zog ces nej txawm yuav thov Vajtswv npaum cas los nws hais tias nws yuav tuag xwb mog. Koj puas ntseeg mas? Ces vim peb tsis sib hlub ces peb mus ua li no ces peb mus ua luag tuag na. Thiab peb muaj ib co ntawm no yuav vaj yuav tsev peb nce tsev na, Hmoob tim no nej hu tias nce tsev no los? Yus tau tsev tshiab yus nce tsev, yus caw sawv daws tuaj nej mus na, qhia nej na, mus txog txhob mus muab lub tsev thuam na, koj twb tsis yog tus them lawv tsev na. Koj mus txog ntua koj tias, koj lub tsev no koj ua dab tsi li no? Ua cas qhov rooj ua tig no sab no, sab no tsis zoo tig li no hos, lub tsev no koj teeb tsis yog lauj. Koj hais li no ces nws cia li poob siab tam sim no ces nws txawj zaug los nws xav txog qhov lub qhov rooj tig tsis yog xwb ces nws khwv tsis vam meej li ne. Tim koj tib leeg mus ua nws txom nyem xwb na. Nej puas nkag siab qhov hais mas? Tseem faj os, mus txog mas yuav tsum, koj lub tsev zoo kawg phooj ywg. Peb ua phooj ua ywg peb tsis saib cav sib ceg, peb sib saib taus, peb sib hlub, Vajtswv foom koob hmoov rau koj na, koj lub tsev no zoo tiag tiag, nyob rau qhov yog lawm hauv lub ntiaj teb no ces Vajtswv tsim cov av ces Vajtswv li, peb tso tsev rau qhov twg los yeej yog koob hmoov tag nrho na. Vajtswv yuav pab koj lub tsev no nyob qhov no ces yog lawm tau, Vajtswv yuav foom koob hmoov koj no mas nws kaj kaj siab mas nws rau siab ntso khwv mas nws tias muaj nyiaj os. Koj cia mus thuam lub qhov rooj tig tsis thwj no ces nyuaj siab xwb. Koj nim them nws lub tsev os, koj los koj lawm na. Nws tshuav tej tau nqi nws yuav muab tso tseg, tshuav tej tau nqi yuav them lub qhov rooj tig tsis thwj lawm, nws twb hais li ntawd. Kuv mas tim peb mas peb cov yuav tau tsev los ua peem hauj na, lawv qhib tsev no mas peb tsis tias nce tsev, peb tias nws qhib tsev no. Mas kuv coj cov txiv tsev niam tsev mus thov Vajtswv mas kuv hu lawv sawv daws los mas peb yuav tsum raug kawm tag mam mus. Koj tsis ua no pliag muaj ib niag ces mus ua nws tod pluag na. Txog tau nws muab lawv thuam na, lawv txom nyem na, them ib hlis tau ob phav ib ob phav toj li na. Txom nyem na, nws saib lub tsev tuaj, cov nej lub tsev tuaj tig tus txoj kev tsis thwj, nab muab tsev me dhau no muaj tsis tau. Li ntawd nyuaj siab. Peb cov txiv tsev peb phooj ywg sib hlub mas nco ntsoov txhob hais no, txhob mus hem kom nws tuag, txhob mus hem kom nws pluag. Peb thiaj li xav txwm txiaj hauv pawg ntseeg. Peb cov txiv tsev, thaum peb zoo li no mas peb thiaj li, peb ua phooj ywg mas peb thiaj li xav sib pab, peb sib pab peb thiaj li xav sib saib taus, peb sib saib taus peb thiaj kam txo hwj chim, peb txo hwj chim peb thiaj li kam tsis sib cav sib ceg, peb tsis sib cav sib ceg lawm peb thov Vajtswv, peb thiaj sib hlub, thaum peb sib hlub lawm peb thov Vajtswv, Vajtswv thiaj teb peb. Cov o na, nej teb chaws no nej puas pom cov o, cov u no yom, nej cov hu u, peb hu o Hmoob Dawb yom. Lawv ya saum ntuj mas nej ntsia muaj tej tsam mas lawv ya ua ib kab sab, muaj tej tsam mas lawv ya ua ib tug xub, muaj tej tsam mas lawv ya ua ib pawg yom, nej puas tau pom na? Mas tim peb muaj cov o no twb coob kawg os, mas thaum lawv ya los mas hnov tus thawj coj quaj quav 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 no mas cov niag tseem qi qa qi qa qi qa qa no los, mas los mas tej tus thawj coj tias, qa qa qa, peb tsaws qhov no cov qa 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 no ces nws tsaws ntxuav ces lawv teb lawv tsaws ntxuav. Lawv mloog tus ntawd lus mas nej ntsia cov o mas, cov scientist cov niag txawj ntse lawv tshawb fawb mas lawv tias cov o no ib co o nyob ntev tshaj plaws thiab muaj sia ntev dua no na. Rau qhov lawv mloog tus, muaj ib tug thawj coj tias peb mas lub caij ntuj no ces cov o sib tw ya mus rau yav qab teb tag lawm, ces lub caij ntuj sov los ces cov o rov qab sib tw ya nrad rov qab los mus rau pem yav qaum teb no. Rau qhov koj ntsia cov o ya mas ya tau zoo zoo, lawv sib sib mloog lus na. Ho ib hom tsiaj uas lawv hais tias pawv hauv lub ntiaj teb no lawm na, es nrhiav tsis tau lawm cov dinosaur no. Cov dinosaur yog cov loj tshaj plaws thiab loj txaus ntshai tshaj plaws tab sis lawv tuag tag hauv lub ntiaj teb tsis muaj lawm, yog vim lawv tsis sib saib taus, lawv thwm tias lawv loj loj lawv ib leeg tsis ntshai ib leeg ces lawv tuag tag. Ces cov o mas thiaj tseem yog cov uas tseem nyob, cov dinosaur mas tuag tag tiam sis cov o lawv tseem nyob vim rau qhov lawv koom siab es lawv ya li ntawd ces lawv thiaj, es peb txhob ua dinosaur na, peb ua ib co o, es peb yuav peb tus thawj coj xyoo no tau leej twg ua peb tus txiv tsev ces tus ntawd hais li cas ces ua li ntawd. Nws tias nej tsa tau kuv ua txiv tsev ces nej tuaj, peb yuav ua li no no los sawv daws tuaj. Es yog peb ua li no peb thiaj yog ib tug txiv tsev txim txiaj ua peb tsev. Cov txiv tsev, muaj xya qhov no tseem ceeb rau peb na. Es peb mus tsev peb xyaum ib tug txiv tsev txim txiaj, luag yuav saib taus koj vim koj saib taus kuv, kuv saib taus koj, peb sib hlub. Ces luag tej tom tej tuaj ntsia ntsia ces luag thiaj ntshaw. Hmoob hais tias sib hlub rau luag ntshai, noj rau luag ntshaw. Yus pom luag muaj kwv muaj tij, luag muaj dab tsi luag sawv daws tuaj sab laj zom zaws, yus tsis muaj yus ntshaw. Peb sawv daws no lam tuaj tshawj ua ke, tuaj vias ham ua ke, peb tsis muaj kwv tij na, peb sib sib ntshaw na. Es nco ntsoov peb sib hlub, peb thiaj li tsis ntshaw luag tej, peb thiaj txim txiaj. Nej puas muaj dab tsi nug kuv? Peb yeej nug tau thiab mas yom xwb yom. Ib leeg sij hawm tas.